Hornbill TV, Nagamese Express Time na sob ke swagat kuri ase. Mon District laga under te thakia 43 Tapi Assembly te ahia kali November 7 te by-polls lobole ase. Sunday te Chief Electoral Officer Nagaland Yasan R pra janai dishe ki campaigning khotom hoi jaise aru etu 48 ghanta te public meetings khan lobole bon kuri dishe. Election te etu bar Congress Party laga Wanglem Konyak aru NDPP laga Wangpang majude khilibole ase. 43 Tapi Assembly seat to late Noke Wangnao pra khali chari dia nimite by-polls loi ase. Last election te Congress laga candidate Wanglem Konyak NPF ticket pra khilishe, kintu late Noke Wangnao logote olop votes pra harishe. Kohima te business kuria manu ekjon Anil Chaudhary ke kidnap kuri loi kena thakia ke churai dibole paria nimite Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry pra Kohima Chamber of Commerce and Industry laga opor khushi thakia junai di kena khushi ki tai khan ke kun business kuria manu pra mamla khan loi kena NPG logote jaise etu khan laga khilaf action lobi kile mane etu manu nishina khan pra business community ke bia naam ane aro anti social kam kuria khan ke takut banai de. Kidnap kuria laga cancer kuntu Dimapur te hi thakishe, etu state laga capital pungchi ja pra dikhai ase ki law enforcing agencies khan gomai ase. CNCCI pra state sorkar ke khushi ke inika hadsa Hornbill Festival laga osor te ahia do dunia pura do bia message dibo aro state laga chehra bia kuri dibo khushi. Etu nimite business kuria community khan aro public ke safety dibi khushi. Tai khan pra police khan ke bi kun ke na lukai kena NPG aro kidnappers khan laga naam bahar te anibi khushi. Tai khan aro khushi ke enika kam NPG pra kuria do Naga movement ke disgrace kuri ase khushi. Sunday din te prestigious title Miss North East 2023 Gangtok Sikkim te lua do Nagaland laga Kenny Ritse pra jitishe. Tai do BASN, Beauty and Aesthetics Society of Nagaland, Miss Nagaland Organization ke represent kure. Etu pageant to North East Beauty Pageant Organization pra organize kurishe aro host to Sikkim laga Chief Minister Prem Singh Tamang pra kurishe. Etu contest te atta state pra participate kurishe aro etu homoi Hikali Achumi pra subtitle Miss Beautiful Smile paishe. Dimapur main town area te pani girile bi problem, dry season hoile bi problem, rasta bia hua nimite. Etia dry season pungchishe, dust pollution do shuru hoishe. Zeliangrong Ram Colony traffic point pra Dillai gate tak ja rasta do bishi sal napuna nimite public khan hotai din diktar pai ase. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Welcome to Dimapur City. Moi kile main town bitor te rasta te khara kuri kena ase, moi nakobo, apni khan he first sai lobi. Sa piche te apni khan ke aro moi kotha kuribo. Main rasta te moi khara kuri kena itya kile boi ase, moi nakobo. To apni khan ine sai lobi. Moi nokoa age te apni khan ine visual sai na apni khan la mon te first thoughts tu ki ahi ase, apni khan dikhi loise. To itya apni khan itu moi khara kuri na thaka laga rasta tu apni khan dikhi loise. To itya rasta sa piche te apni khan kun ke blame kuribo, itu tu apni khan he jane. To moi itu ke blame kuribi nakobo, apni khan he jani ase. Itya dry season ahi ase, Christmas dress dali na dunga khabole apni khan ready kuri lobi. Itu rasta tu itya Dobi Nala, itu Zeliangrong Ram Colony junction, kuntu Dobi Nala bi koi, itu junction pra Midland jai kena itya u Dillai gate tak rasta connecting kura laga rasta tu bishi bar, bishi sal na banai na thaka nimite enika itya winter season te mohan dunga khabole ase. Dimapurians khan he janibo, aha ja kuri ase, traffic bi bishi bia ase, aro itu opor te rasta na bana nimite itya dunga Delhi laga air pollution tu Dimapur te itya pungchi kena takhan bi winter season tu celebrate kuribole laga ase. Bishi bhag mohan koi thake, busti area te rasta bia ase, bia ase koi thake. Dimapur laga main town area te bi rasta kuntu bhal ase? Main town area laga itu connecting area laga bi banabo naparile to kun ke blame kuribo? Mohan jani paise itu National Highway 36 stretch tu September moina pra repairing suru kuribo koise. Hoile bi "Wake me up when September comes" koa time te mohan uthai dibole parise niki? To itya gumai kena mohan itya public khan tu Boulevard of Broken Dreams laga gana kuri kena mohan aro dunga khai kena Christmas kuri laga ase. Ekta concern tu cameraman moi ke follow kuri kena ahi jabi. Apni khan ke hoi traffic tu olop disturb kuri pare, hoile bi ground reality kinika Dimapur main town bitor te etu one of the busiest road ase de. School khan bi ase, connecting road aro DC court bi ja laga etu rasta ase de. Hoile bi bisi sal nabanai na enika dunga dunga khai khai kena mata la bi discolor hoi ase. Anyway, hoile bi etu laga rasta opor te moikhan Hornbill TV khan hoile bi bisi bar kuri kena ahi ase, kintu dikhile bi hunile bi eku action nai kotha tu. Mane moikhan laga state government tu public service nimite ase na, na moikhan he public khan he government ke enika remind kuri thaki na banai dibi, banai dibi kola kuribole laga etu ekta concern ase na, etu tu najane. Hoile bi moikhan jana nisna etu laga stretch, Dobinala laga junction pra etu moikhan stretch etu Dillai gate tak ja laga stretch te tu pani girise koile summer time te pani girise koile etu laga stretch rasta, etu laga stretch rasta tu sob water logging hoina ahi thaki de. To etia tu summer khotom hoi jaise, etia winter ahi ase, etia moikhan etu dunga khai kena aro moikhan etu enika loi jabole laga ase. September mohina pra shuru kuribo koise, hoile bi etia November ahi ase, to etu sal bi start hobo na nai, etu tu tai khan he, contractor khan he moikhan janibo paribo. Kintu ekta concern tu moikhan yate etu main sobse ekta busiest road laga rasta bi nabana nimite public khan, students khan hobi, sob khan hoile bi dancing car he loina jai ase. To moikhan jana nisna etu main town bitor te bi rasta enika repairing bi kuribo naparise koile aro ki expect kuribo paribo? Time to time concern department, concern authorities khan time to time chips khan dali dibo, enika hoina olop tu khushi hoina thakibo. Aro etu piche te pani girise koile aro enika sob loi jai dibo aro etia tu dunga khabo. Etia Dimapurians khan etu season te nak chinda te etu dust khan pra bond kuri kena saas lobole napare bole laga season ahi ase. Moikhan Hornbill TV khan ekla nohoi, para tak media khan, alag alag media khan hoile bi etu rasta main town bitor te rasta banai dibole laga, rasta bia opor laga bishi kotha kuri na ahi ase. Hoile bi etia tak eku action naloi. To public khan he weak ase na, na government he weak ase, kun ke blame kuribo, etu tu apni khan he jane, aro public khan hoile bi etu ekta national highway, etu main town te etu ekta main rasta thaka tu sob khan nimite ase, hoile bi eneka main town te bi kuribo naparise koile aro etu opor te ki expect kuribo? Hornbill Festival ahi ase, Kohima te toh time to time aro repairing kurina jai thakibo. Hoile bi yate Dimapur te toh Hornbill Festival bi nai. Aro etu rasta tu moikhan laga world record state stadium, multidisciplinary sports complex, state stadium laga connect kura laga ase. To etu nimite state stadium khotom nohua tak etu rasta bi nabanabo koina MOU sign kuri kena ase na nai, etu tu moi najane. Hoile bi state stadium bi khotom hua nai, aro etu rasta bi enika hoina, aro Dimapur khan tu ene rasta ene Christmas time te tu By the Rivers of Babylon laga gana huni na ene dance kuri na rasta te gari bitor te ene dancing kare jai na aro enika hoi jabole laga ase. Public concern ase, public demand ase, para tak etu stretch hoile bi joldi repairing kuri di kena public khan ke bi service dile bishi bhal hobo. Moi khan jane etu Dimapur tu commercial hub ase, sob alag alag India pra bi yate ahi kena sob mix up ase. To anyway, sorry, moikhan etu disturb kuri dise. Hoile bi etu public laga concern, cameraman olop yate phale ahi jabi. Public laga concern tu etu ase, moikhan etia Christmas season bi ahi ase, aro sob district pra yate ahi kena moikhan aro shopping kuribole laga ase. Ahi Dimapur te ahibo koile tu etia tu corona tu iman nahoa hoise, hoile bi mask dalibi, nohole tu nak la chinta tu ene bon kuribole ase, aro moikhan aro etu air pollution laga festival tu aro yate moikhan etu Dimapur pra loi jabole laga ase. Icha ase state government hoile bi joldi etu rasta hoile bi repair kuri dile bishi bhal hobo. Aji nimite iman ase, moi Adonai Ray with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Etia khata break lobo, sai thakibi. Varicose Vein Advanced Surgery Camp on 6 and 7 November at Giant Hospital, Dimapur. Avail consultation with Dr. Siddhartha Lukram, Consultant, CTVS Shija Hospitals, Imphal. Facilities include laser treatment of varicose vein, piles, fissures and fistula, thoracic surgery, etc. Book your appointment at the reception or call at 9366451969. Many sexually transmitted infections do not show symptoms. Testing is the only way to find out. Get tested, get treated. 6 tokate 1 crore. Ha? 6 tokate 1 crore? 6 tokate 1 crore. Ha? 6 tokate 1 crore jitibo koa? Deal Weekly Lottery kinibi 6 tokate, aro jitibo pare 1 crore. Khali 6 toka. Deal Hapta Lottery. Bodli kuri dibo apni la jiban. At office, I may be the boss. But being a woman, I have to make my home the best place to live in. Mama. Hey! Every day, my priority is to give the best to my family. Hey, welcome home. Wow, that's great. Everyday Spices makes my task easier. Everyday Spices never let you down. Dimapur Cosmetic Surgery Camp on 6 and 7 November at Giant Hospital, Dimapur. Avail consultation with Dr. Nabakishore, Consultant Cosmetic Surgeon, Caesar Hospitals, Imphal. Facilities include hair transplantation, Asian eyelid surgery, rhinoplasty, tattoo removal, etc. Book your appointment at the reception or call at 9366451969. Welcome back, aru news puribo. Nagaland Municipal Bill sai thakia Select Committee pra aji tinta tribal bodies logote ekta consultative meeting rakhishe Kohima Capital Convention Center pra, aro tai khan Nagaland Legislative Assembly te tai khan laga recommendation dibole faisla kuria koishe. Committee laga convener TR Zeliang pra koishe ki tai khan recommendation tu November 9 agete dibo aro Governor pra etu din te special assembly session mati kena thakia bi janai dishe. Tai koishe ki committee pra tribal bodies khan ke matia tu tai khan manu laga chinta aro Supreme Court ke bi respect kuria nimite khota kuri ase koishe. Nagaland laga Deputy CM pra aro janaishe ki tai khan council laga chairperson opor aro mati aro property tax opor te thakia part hatai dibole recommend kuribole ase, kintu cabinet pra hi final faisla lobo. The select committee, along with the Assembly Secretariat and Chief Secretary, had convened a consultative meeting with three tribal apex body, that is, ENPO, CNTC, and TUN, Tenyimia Union of Nagaland. So, due to paucity of time, we could not invite every tribal unit or other organization, but we have invited only three apex body, and they have come, and we have had fruitful discussion. And we have decided to go ahead with this tomorrow's select committee meeting, which will be held in the assembly committee. And committee recommendation will be submitted to the assembly before 9. The 9 assembly session will be having. So hopefully this amendment of Municipal Act, Nagaland Municipal Act 2023 will be passed consensusly in the assembly. So there is no adverse opinion from the tribal leaders and the three apex body. Today, consultation meet has taken place because the present government respect the contention of the people. On the other hand, we also respect the Supreme Court. We have to respect the apex court. So, taking these two points into consideration, we have decided to go ahead with our recommendation, and the governor has summoned the house on 9 on the same matter to be discussed in the assembly and to be passed by the assembly. So, based on today's meeting, we are hopeful that everything will go smoothly, and election also will be, ULB election also will be conducted peacefully. this is gone, we hope and believe that from now on, we can march forward with development activities in our township and municipality in our state. Yeah, the final call will be taken by the State Assembly, but as far as the select committee is concerned, we have decided to include in our recommendation that chairperson of the committee, women reservation for chairperson of the committee, council will be omitted. And number two, that tax on land and property will also be deleted. And number three, that candidate of municipal council or UMP will be from indigenous inhabitants of Nagaland. Qualification of candidate. These are the additional point that we have decided to include in our recommendation. So here we have the 100% scheduled tribe. So there's no general quota or seat reserve. We don't know what the assembly will decide, but that's based on the request made by tribal leaders, we have decided to include in our recommendation. The main contentious issue was the 33% reservation. Women folk want to have election with 33% reservation based on the act passed by Parliament in 1992. But our men folk do not agree. They did not agree with this 33% reservation. But today, after series of consultation and after long deliberation, they have also considered, and with good magnanimity, they have agreed that 33% reservation, to go ahead with 33% reservation. So there should not be problem for this conducting election in future. The Supreme Court hearing is scheduled on 10th of November, and it may go ahead. But this decision will be taken in our own volition, not directed by the court or judgment delivered by the court. It's a decision of the people, and it will be the decision of the assembly, state assembly. On 1st September, there was another consultation meet. There, they have agreed to go ahead with 33% reservation. In that meeting, all the tribal units were present, federating units were present. So today, since ENPO area, they are the responsible people, and they are the apex body covering the entire ENPO area. And CNTC also covered by the three tribes, three major tribes. And so also Tingvie Union Nagaland, also they cover the entire Tingvie area. So they will take the responsibility and they have to explain to the people, down to the grassroots level. So let's hope that good will prevail and they will carry out their mission. Particularly Mokokchung district, they were against, they went against this land and property tax. So we have decided to delete that portion. Other nominal revenue or fees, those taxes will be collected for development of their respective township. It will not go to government. But any nominal fee to be taken from the business sector, that will be for their own in their respective town. So that should not be any problem. They were adverse against that land and property tax. So these two things have been removed from the proposed amended act. We have not specified anything because that will come rules, under rules. After the act is passed, the rules established. So it will come in a, like shop permit or renewal of your patta. All these things, minor things will come, like in the market, daily market, some nominal fee used to be taken, car parking fee used to be taken. All these nominal fees will come out under the rules. Now we cannot say any specific date or month, because after the act is passed, we have to formulate the rule, and then the delimitation will take place. Each ward delimitation will take place. So that exercise may take about a few months. So we cannot specify any date now, but very soon we can expect that election can take place very soon. Because after the assembly passed this act, the matter will go to Election Commission, State Election Commission, and State Election Commission will work out the tentative date for such arrangement. All Assam Students Union pra Sunday de singer Dr. Bhupen Hazarika laga 12th death anniversary de tribute dishe Dighalipukhuri, Guwahati pra. Etu homoi Students Union aro public khan pra singer laga statue aro etu osor khan de 10,000 diya nishina julai dishe. AASU leader khan pra Balader laga Samadhi Kshetra Chalukbari de jai kena tribute dishe. পৃথিৱীৰ ভিতৰত এখন দেশ হ'ল ভাৰতবৰ্ষ, তাৰে এখন ৰাজ্য হ'ল অসম। আৰু অসমৰ ৰাইজে প্ৰাণৰো প্ৰাণৰ হিয়াৰ আমঠু নিজৰ শিল্পী ভূপেন দাৰ মৃত্যুৰ দিনটোত তেখেতে নিজ হাতেৰে উন্মোচন কৰি যোৱা নিজৰ প্ৰতিমূৰ্তি স্থলী দীঘলীপুখুৰী পাৰত 10,000 চাকি জ্বলাই গভীৰ উপলব্ধিৰে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাই আহিছে। 12 বছৰ, যোৱা 12 বছৰে ৰাইজে নিজৰ শিল্পীগৰাকীৰ প্ৰতি শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনাই আহিছে 12 গছি বা 10,000 গছি চাকি জ্বলাই। এইটোতো গভীৰ উপলব্ধি। 12টা বছৰ, প্ৰত্যেক বছৰে মৃত্যুৰ দিনটোত ৰাইজ সমবেত হয় আৰু 10,000 চাকি জ্বলাই গভীৰ উপলব্ধিৰে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনায়। আৰু আজি গোটেই অসমতে ছাত্ৰ সন্থাই ৰাইজৰ অভিভাৱকত্বত বিভিন্ন কাৰ্যসূচী লৈছে, অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত। আৰু ইয়াত এই গভীৰ উপলব্ধিৰে শ্ৰদ্ধাঞ্জলি জনোৱা। ভূপেন হাজৰিকা অসমীয়া জাতিৰ প্ৰতিজনৰে আত্মাত জীয়াই আছে, সদায় থাকিব। ভূপেন হাজৰিকাই অসমীয়া জাতিক বহুত দি গৈছে, অসমীয়া জাতিক পৰিচয় দিছে। ভূপেন হাজৰিকাই জীয়াই থকা অৱস্থাত আমি এতিয়াৰ প্ৰজন্ম লগ পোৱা নাছিলে, কিন্তু আমাৰ এটা দায়িত্ব হ'ল যে এতিয়াৰ প্ৰজন্মলৈ আমি ভূপেন হাজৰিকাৰ সেই ধাৰাটো, সেই অনুদান, সেই অৱদান আমি কঢ়িয়াই লৈ যাব লাগিব। আৰু এটা কৃতজ্ঞ জাতিয়ে ভূপেন হাজৰিকাক এইদৰে স্মৰণ কৰিছে, সেইটো অসমীয়া মানুহৰ স্বতঃস্ফূৰ্ত আৱেগ। আজি 12 বছৰে ইয়াত এই দীঘলীপুখুৰী পাৰত 10,000 বন্তি জ্বলাই শ্ৰদ্ধা জ্ঞাপন কৰি আছে। প্ৰতি বছৰে আমি আহি আছোঁ আৰু এইটো হয়তো জীয়াই থকালৈকে আহি থাকিম। লাগিছে, এনেকুৱা যদি প্ৰত্যেক বছৰে হৈ থাকে, আমি আগভাগ ল'বলৈ সাজু আছোঁ। চাকি বন্তি জ্বলাইছোঁ আমি এনেকে, গোটেইবোৰে লগ হৈ। তো ভাল। Etia karne imane, sai thakibi Hornbill TV.